kadom Karbi yang long rat Bangladesh putra gali tum kedam tang video long stamit tum Chethan pon lo nali tum jong silang lilang pelutang te bangso video kijut si hud nali tum han tang pipon po el tum kadu ga visami chini lo Bangladesh long rondo lo la pente hada prime minister resign ang kok lo resign data pi alang li Bangladesh pen same kadang kok lo la pen data pi bangke hada kido minority Christian Hindu la pen Sikh Buddhist lahaya tuma phan kichenek same dolo la pen ana Hindu atuma bangke alang litum India na kilujisi kapori la bang so video semeni ligidam tangani semeni li selam pon lo hala so kache songbom mun hut mate hala so aron hut pen ana tumke asuria tum alang litum kupilo chuma thake alang litum jail mate phatek same alang litum attack dam lo pen ana phatek lo ke alang litum attack dam lo la pen theng lap lo la chota kalilang harak jail arlo ke do tum alang litum sitame hadak army guard police atum phan same katengkheng same do alang litum rod pen same hadak ke do jail guard atum phan same ke attack same do la son tak si pene re se hormu alang litum phol lokaling si alang litum chiparisim si hadak ke do guard atum phan same tengkheng no la sia sai jok je hadak ke do army la pen jail guard atum sitame alang litum same heli same abmakok lo la so pen jok si hadak bang trok ne ke alang litum apran same dam juilo jail arlo ke do atumbang si apran dam mangkok lo lapente apharo amni tumbang ke hadak jail ben same kat long juilo Kashimpur jail awarden ben pachini pon lo bang trok ke apran dam juilo lapente bang pharo hinira ke thombang ke alang litum kat long juilo pusi pachini pon lo Jamapur pu jail along stabela son lo hadak sitame bang trok ke apran dam juilo jail guard atum aphan same attack lo office an same mekai lap lo la long ni jail along chot la pukali kapre jail along sitame la son situation mate la son attack dam lo la son tak si central district jail pen same bang pharo ner cap anke kajulo elitum da Hindu pu news long elitum poridam sinang Bangladesh jail breaks a worry for India think tank kupilo pelutang te think tank lake expert group lo pinia situation ahut kupi ko sonjima kiri tarlip ke thek atum lage alang litum puthot pachini thulo share ahin pen ikramul haq ABT lake Bangladesh along Arlo Asong alang litum sitame jail pen kadlong juilo pulo alang lipan 2023 aningkan si kenep lapente indurabang pudo thulang Niamatula alang like a commander lopo alang lisame jail pen kadlong juilo Assam lapente Tripura area kaphere me doko kathe latuma phan ABT group atuma phan 2022 pen 2023 angbong bang truck cap mate 60 abang pu phan ke nebing nanglo konat pen lopulutang te lake Assam pen Tripura state along Hindustan Times abirta long penelitum porhipon sinang Bangladesh crisis BSF says 1200 escape prisoners could enter India. Dakito ke lalo bang pharo krehini jelong ke jangatum alang litum hadak pen kajilo lapente alang litum India sinaki luji angring do pulo BGP pu Bangali BGB border guard Bangladesh alang litum ahin ben same pachini pondo BGB laki alang litum hadak Bangladesh along border kitona tumlo ilitum India nat BSF kido son alang litum mezi pachini pondo hadak jail pen kajui latum India Kevangji sik do pulo alang litum India nang kiluji lake weapon mate alang litum long resim duji pusi pulo lapende hadak Awami League apart mate Sheikh Hasina a supporter atum same India nang duji phanpor ithai ji pulo lapende hadak rong ke do arat atum same India nang kiluji phanpor iji pusi alang litum hin pen ingje ponlo kenam tang same litum video same thek ponlo nili same nang litum hana paklang ponlo hadak di pen ana tum ke India ke bang ji si alang litum hong prong lo bol same BSF atum ke khangche ga jone alang litum bang ni delo alang litum ningje ponlo hadak Bangladesh long pho jail along wasila 1200 hemkang sampai na Kekat Atum alang litum jok lo lo hadak amen tok pono litum langgam senang Narsingi Sherpur Shakhira Kushtia Lapente Kashimpur border guard Bangladesh alang litum si border security force India atuma phan birtanang palilo laswa join si BSF atum samela border area long an ke alang litum same strict pick la border along ke do BSF atum kai ke same alang litum birta same che enwer lo alang litum arni siangbong same alang litum birta ke che ana ke batai lo kupik ko son ma pa birta alang litum hin pen ningje pon lo BSF hin pen ningje pon lo je alang litum non pen ke inut natta India long nang padut long liluk lo ajar alam le dostame ajar son le dostame punat ke India long ke pawang mesti pawang nong di pulo lapende ilitum chini nang ji north east lake hapunat Bangladesh pen ke daido
Elitum Meghalaya ben sitame te bokhet a border do lapente Tripura sitame do lapente Assam sitame do bon elitum map long langdam pon sinang North East kache te bokhet a join si elitum nat kewang de sitame angring tepik ako lachot takalilang kedam tang same alang litum phan dak Assam lapente Tripura long ben si bang trok kep amuni datum phan dak nep nang pon long alang litum phan itti vet si kinep pon apukali alang litum phan aningkan si nep pon chet si hadak Bangladesh ajel along si thatam long nali tum phan bang so video long nang than pon jike la anvel lo elitum angtan alam same chini nang ji athi kapre ka det along jong si pene rondo pene problem do plotang te elitum a country mate elitum a det a phan system a effect do non same la son lo Bangladesh ke angtan alam lo pulo on same angtan alam same India pe same ka chiju do kok India tum same sungdun krungta thek lapende joydun keta thek labang so alam ma gelitum phere o nang ji polama ve bon same elitum chini ke chini nang ji phere o nang ni puathi bangke hara kai ke same BSF mate border security force atum same kai ke same harak duty dolo bon same ahok lo elitum kacheri ke nang sot athe konani peralang litum jong si nang tet dot nang tet joy lo protang te kasik sak do kok thai ji lapende laha knowledge current affairs di elitum current affairs elitum theknang ji nani interview along same laha question same do kok thai ji lasi nili jungjung mathalo laha ka chini tara isia knowledge lo lapende elitum ka chini sonan ke elitum Chethan seroi nang ji nali tum same nang than bon bomon ili same nali tuma video same nakelang dunji phan ri lo nali tuma knowledge nali tuma ke text same anut ka break phan ke share mate ke pachini ke kenang sot iltum lahin jong si iltum Chethan uplotang te iltum ka doga wisame thek repo chini repo bang so video long bang ke iltum ka preg alam ge iltum Chethan pon pede nang ka preg video long le iltum ka preg alam Chethan pon thunang nali tuma churo per piglo bang so video ke cheng ben ki jut an kelang pon thega pot lasi dome thak mai karom